ayam. Korean chicken. Ayam. Ikan. Beef. Kasih mati nih. Biar enak manis. Natas. Udah netes. Maju. Jangan maju, mukanya nggak kelihatan. Ini netes. Awas udah miring itu. Mbok nih lo bapak nublek. Krungu suarane. Enak banget nih. Oh, matu. Enak banget. Bisa munduran lagi, mukanya nggak kelihatan. Enak banget. Licin. Kan nanti kan cuci tangan. Enak banget. Ada yang netes. Manis. makan gitu orang mukamu cuman separuh gimana? Pakai juga ngene ning YouTube juga podo kok. Nang YouTube juga sama. Sama ini kita. Heeh. Ini ketok ke cangkeme karo mic ngene kremuk-kremuk ngono. Aku direkam ublek gawe kowe. Gagal deh. Bapakmu le, Po.